22 nong Surupothar Mondor Congress Asai Hemalong nang tum pherang ke buting bhanang chu phana ko alam thela puson henlo je non kiwangji MLA kilik election hot niltum bukajan LA angkang kido homosti trok bukajan aro borjan bukajan Surupothar Deopani lapen nilip blok along nilip Dwarbaguri la soita long trok constituency tami niltum non abatai MLA kilik election hotke FSLC lapen Congress isivet claim chira pet si niltum ki claim kidam amuton stami cheng pon bomlo lapen niltum ning isivet non abatai ki claim kidam ke Congress candidate akyai sa rotoning ti phansi pahai ponik vekpo lapen chilang pet si la Surupothar hawaralong kidus tami niltum along long pretroxy apuling station long stami niltum FSLC lapen Congress tum niltum dam ram pesi humri dam bomlo la sorting si niltum Surupothar long stami Congress candidate akai rotoning ti phansi pahai panik vekpo FSLC lapen Congress alliance saputha ke la hello ilitum kalbenglong kang pianglong ke ilitum 6 schedule lapen autonomous state apansi litum akimang pinak posi akemang isiviet pinak posi ilitum kalbenglong kang piang mongke opposition party ang bongpen ke kang tangtring ke doke ilitum mangke FSLC lapen Congress hello la hello alang litum BJP sarkar ke komentune ta hemprek nang pipelo po alam chinisi niltum alliance dokoglo lapen labangso alliance aputha ke article 244A lapen 6 schedule aputha ke bangke labangini asong atumbangsi pachun vekpo posi niltum ningke these pini dakal benglong MLA asit longpho adim setami niltum along tinta alliance laplo lapen chogwek lapen highway po posi niltum ningke pethe ponsi niltum nondu kam claim lo raplo lapen kebang jilang alni non sojong tebok hello tinghon songyapo Rahul Gandhi litum lang wangpo kedam tang polota wang tang lo alang li chak tegang lo article 244A ke na implement po posi alang li daglam chak pi tegang lo alang li hasot polhut dag na wang unedelo tebo pese tame alang li video calling pe tame iltum manang patini lo lapen non prabjin pen iltum lang wang si labang solam te klar dak pen iltum manang thampo lapen hawal apar along adontin lapen humtin FSLC lapen Congress alliance atum manghu he pin pen labang solam te ning kibira 6 schedule lapen hemprek aputha ke pang tang pani lapen ke long pon ye fa labang so message nili nangli tumalong labang solam te pachini pon PM Kisan lapen Arunadoi lapen Self Help Group lapen microloan kadokawe dopik lo lanon ke dobom cari bama sokal atum ke pipon lapen ke pajil po lake ke pike pitang lo tema setame lake ahok pet alam ke kachong thui alam the pinak lo atheke ration card ta Congress sarkar hot pen ka penchong kam pini nalitum methang mata chini lo ilitum kalbeng lo CM ration card kam apod bangke than penang ko selang li kipulo tame nilihin pen kipudam ye bangke nili kipudam bangke alang li methang asok puru penle kadowe kidukela garat pan kipikali aposi kidukela garat lapen PM Kisan padang delopot kidukela gatum fanla labang so tangka lapen kipinang ji lake sarkar pen kipi vek nang yalam the dolo setame non pini apolot election code of conduct do kok penafi along homosti tin along pini nili lada ke do bom lake 22 tong Surupothar lo la so dim pen kapre ka dim along hetame la puson se pini ani election code of conduct do kok penafi along pin along hetame pini ani anda form fill up bom lang labang so kam ke claim je fa la bangke ke chok cheng deng lo pusin nili hin pen bok pon lo theke labang solam the bangke PM Kisan punon Arunadoi punon bate hala kapre scheme puno la kaddu kaveke ilitum kelong nai araj binong do labang so raj bangke lake alang litum hin pen ke cheparo ka ponje alevi pini thekponong lo pini rolling sarkar atum ke do bomu na meeting lo gotke nangli tum bethe ta thekponong polake
swallow to meeting Orunadoi men pen alang ni tumhan ponpo PM Kisan men pen ponpo Self Help Group men pen ponpo swallow tumhan paprengam setpo Basa hum ke joy arong pothailo lake konara paisa la sarkar paisa se ke phang nolo la pena posi nil tum alang tum non kachari bom sarkar tum han mang ke la se nil tum ning sam se lo abang so sarkar afan mang ke nil tum chokche posi nil tum bok pon ipot mali putang te alang litum rada tum han chong thui ong chor la salam la se PM Kisan Orunadoi nang than peji ration card nang than peji amuk nang than peji pu pen ke thel ke hap alam pen bangke nil tum congress sarkar pen bangke nil tum ning sam se la pen ning sam e komentune seta la heleja